Jadi di kami sekarang so tidak deng Te Oro. Iya, kita so tidak. Jadi itu. Dia anggap, Te Oro anggap bahwa Te Oro ini mo bayar apa. Ketika orang dengan kita, kan harus bayar pa ngana pe orang tua dulu, bro. Minimal kita, walaupun kita bukan ambe pahala di situ atau apa, itu kan mo pahala le dia juga. Ketika torang bayar pa torang pe orang tua, rokok ini boleh satu botol, tapi kita punya ini cerita. Iya, Makanya kasih pa ngana pe mama, semakin banyak ngana kasih pa ngana pe mama, semakin tabuka ngana pe rezeki, karena doa orang tua itu yang paling kuat dari semua doa apa. Taman yang baik adalah taman yang membantu untuk depe usaha untuk sukses begitu. Sampe sekarang juga dia kalau misalnya orang akal kita bela. Kita sayang sekali dia apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ciri Pakurapu di Batitu, Bagini Bagitu Podcast. Dan malam hari ini, saudara-saudara, ada ini cerita dolom ini, dolom. Ini kita tidak abis-abis sampe ujung Gorontalo, sampe ujung, pokoknya ujung-ujung ini. Sampe ujung-ujungnya tidak baku bae sto ini sto. Agam. Oke, oke. Pokoknya tamu hari ini spesial, Haji Ahmed Gurapu. Wih, belum aja, insya Allah. Insya Allah, amin. Iya. Ya, Bapak Ahmed Gurapu ya. Sekian lama saya menunggu, akhirnya muncul juga ya. Dan saya dapat lihat di PW online, langsung saya PPP, langsung dia pas read, langsung kirim VN. Apa lu tuh? Apa namanya? Kebiasa. Tahu ah. Yang mau tabiasa apa kita bakirim VN? Ah, yang itu, kebiasaan. Kebiasaan. Ah, itu yang itu kami, yang itu. Kirim VN. VN ya. Langsung dia buka, habis dia buka kita kasih penasaran. Jadi bagini Kak Ahmed, ada bagini Kak Ahmed. Ih, langsung dia telepon. Ah, ini kan langsung angka. Jadi bagini Kak Ahmed, ba podcast. Jadi ini malam jadi podcast, men. Dan ti Kak Ahmed ini dia ada satu artis juga yang heboh sekali di podcast-podcast dia. Tapi Haji Ahmed baba diam, bos. Nanti ini dia akan jelaskan semua masalah itu. Tapi torang bale, bukan masalah, tidak, bukan masalah. Torang bale dulu ka kucing. Dia ini sekarang lagi bapiara kucing, guys. Kucing. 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 Tong so bicara kucing. Bicara langsung teman Tri Oro. Iya. Tapi ada kucing toh di rumah toh? Ada, alhamdulillah. Depe nama sama dulu depan? Hayabusa. Hayabusa, so. Hayabusa, bule, Bule. Nyong. Miong, miong. Nyong, nyong. Nyong, nyong. Nyong. Baru? Baru Jelly. Jelly, ya. Ti JJ so maningga, so mati aja. Oh, so maningga ti JJ. JJ dan ti Jenny so mati. So mati. Iya. JJ, JJ saki, ti Jenny orang tabrak. Jenny, tidak ada Juna. Astagfirullah. Astagfirullah. Ih, alasan. Kenapa tidak pakai nama-nama yang itu begitu itu? J, J, J. Kan be orang pakai J, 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 supaya kita kan lupa. Oh. J, yo, J. Oh, oke, J. Oke. Jenny, perempuan kan. Kita lalu ada kucing lalu Kak Ahmed. Kucing ini, kucing ini kan kita dari Gorontalo mo ka Kota Mobagu. Pas kita basingga asli ini, Ilyas. Kalau Te Aco laba-laba nonton ini podcast, bakomen. Kita pas basingga pa Te Aco minum kopi, kita pas mo bale ulang, so mo berangkat ulang ka Kota Mobagu. Pas buka pintu kita, ini kucing di balakang so tabuka depe dos. Kita kas maso ulang. Masih kakacili apa kakacili? Kasi maso ulang. Lo kucing. Iyo. Peringatan apa lu? Peringatan. Apa peringatan? Bukan, maksudnya Parnakan. Ah, itu loh. Anggora, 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 Anggora. Anggora. Tidak ada Anggora. Apa? Persia. Ah, Persia, Persia. Itu dia, itu dia. Oh, iya. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Baru kita kira masuk ulang, kita hitung ada enam, ada enam ekor. Kita telepon orang di rumah, "Ini kucing ini berapa ekor?" Ada tujuh. Ih, Ih, berarti hilang satu. Hilang satu. Kita bilang, "Siapa yang satu?" Depe mama yang mana? Timoja. Timoja. Kalau ngoni suka lihat Timoja, coba ngoni cek di video Orlando TV, ada dia. Timoja itu. Baru Nama lo ini ya, kucing lo ini ya, Nabi ya. Iyo, Timoja, hitam dia, hitam abu-abu dia. Baru so tidak ada dia tuh. Saya bilang, "Oh, pantasan Timoja yang hilang ini." Karena Di mana Timoja ini, di oto apa? Pick up, pick up. Open cup. Iyo, pick up. Sewa muat kuba itu. Baru Memang kucing itu susah. Kalau kucing itu begini, macam ketika dia pa depe tampa, dia harus ini dulu, harus macam dia mau kuasai dulu tampa itu, Iya, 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 yang cium-cium begitu. Jadi dia pada suatu saat nanti dia mau keluar atau mau ini, dia tetap balik kamari situ. Kalau di oto bagitu, apalagi mau di kampung lo orang, kalau dia so turun, so hilang, so susah dia mendapat itu. Oh, iya. Begitu. Berarti mau itu dia itu kan pang bapili dia. Bapili apa? Maksudnya bagini, bagini kami ta. Kan pick up to. Dia ini pas turun kan saya tidak tahu. Saya bilang pa orang di rumah, "Kiapa tidak bilang kalau Tim Oja yang naik di belakang ini?" Basar deng depe mama. Basar bagini. Oh, berarti deng depe anak-anak. Iya, depe anak-anak. Saya bilang, karena Tim Oja itu kalau dia naik pick up, dia mo turung. Dia cuma biasa naik Innova deng Avanza. Dia te baru naik pick up, dia mo Kucing apa ini? Itu kucing luar biasa itu. Asli ini ke apa tanpa te aco asli itu. Dia te mo naik pick up. Dia rasa lain pick up, angin-angin tidak gaga, dia suka yang AC alami begitu. Tim Oja ini. Karena dia naik pick up, dia mo turung. Tidak akal kita ini. Tidak ada kucing begitu itu apa pilih. Oke, baru bagini Kak Amet. Masalahnya ini masalah ini so panjang ini masalah ini. Dari tadi kan bahas itu saja. Iyo. Kucing Oro ini. Orochimaru. Belum lanjut kita bacerita lah. Sisimaru kalau le Ninja Hattori pe kucing. Kenapa Kak Amet? Apa? Masalah itu. Tidak, sebenarnya tidak ada masalah sih. Oh, tidak ada masalah ini. Iya, cuman kan te Oro ini apa dulu? Itu apa dulu? Sebenarnya ini yang paling ana anti, banyak orang ja ba ajak pa kita ba podcast. Mo bajawab itu yang kemarin soal dijaga bilang di medsos, Oh, iya, apa betul. Samua. Saya itu sampe dia minta-minta akan mo cilaka atau apa begitu. Mohon maaf ini, maksudnya kalau mo balia ini kita mo jawab kamari sampe terakhir. Oh, iya. Jadi kalau orang manonton, nonton sampe terakhir supaya jangan sampe kadang ada yang pro dengan dia atau yang kontra. Kita bukan menjatuhkan atau mendiskreditkan orang, tapi kita mo cerita yang sebenarnya dan sebenarnya walaupun kita so tidak deng dia sampe sekarang. Oh, so tidak sekarang ini? Iya, so tidak, so dari itu bulan Maret itu, awal-awal Maret, so tapi antar. Kami sayang dia. Kita sayang, kita jangan, kita tiap mau pilih orang. Karena kita itu satu musuh terlalu banyak buat kita. Jadi kita tidak pernah ada musuh dengan orang. Luar biasa. Terus kita so 3 tahun dengan dia, 3 tahun dengan dia. Baru dengan dia itu, setiap orang dengan kita itu pasti kita ada target begitu. Kalau cuman dengan kita baru tidak ada hasil, nantinya juga bikin malu pa kita, toh. Iya, iya, iya. Artinya begini, "Ih, ngana pernah deng Amet Gorapu?" Amet Gorut. Astaga. Amet Gorapu. Oke. Apa yang ngana dapa begitu? Jadi ketika kita pasti, oh, netizen, baru juga manusia juga pasti begitu, toh. Jadi kita so, sebelum kita dengan orang itu pasti kita so bapikir, setelah ini apa yang mau terjadi? Jadi kita harus antisipasi duluan itu. Jadi ketika waktu itu bulan apa dulu? November ini, depe awal November kemarin, sebelum 3 tahun kan pandemi toh. Jadi di pandemi itu kebetulan depe tampa parkir yang di Bongomeme itu dia so bangun akan ini ati, karena memang ada program lo apa? Desa. Desa untuk, Sumber air so dekat, bukan? Bukan. Itu tampa parkir dia so bikin akan gedung. Oh, pantas dia so di kota, dia bilang dia seorang kota. So tidak ada tampa parkir dia di sana. Oh. Begitu. Ada tampa parkir, cuma dia bilang pa kita ini, dia bilang pa kita, masih ada juga depe WA. Dia bilang so susah pendapatan parkir karena pandemi kemarin itu toh. Jadi orang babalanja di pasar itu berkurang begitu. Dia tahu, eh. Ih, dia itu pintar. Dia survei. Kita bilang kamari pa ngoni, alhamdulillah dari sebelumnya kan ngoni lia bagaimana te Oro itu toh. Dari ini ya, kita belajar pa depe manajer, pa depe ini, kita suka sekali mo rubah dia. Artinya begini, mumpung dengan kita, kita juga mo kase tunjuk pa dia apa itu medsos, apa itu hidup, begitu. Apa itu silaturahim, apa itu torang harus tahu bagaimana supaya torang bisa menghasilkan uang, apa itu marketing, begitu. Apa itu manajemen? Kita kasih belajar pa dia samua itu. Nah, ibaratnya begini, ibarat komputer, te mantri Oro ini kita so biking bagus. Dia so pake Ryzen 7 ya, yang so ini ya, so depe spek gaga. So spek gaga te mantri Oro ini. Artinya so gaga depe pemikiran. So depe spek ini so gaga, ngana main akan game, ibarat komputer ngana main akan game, ngana ba edit akan sampe yang depe game-game barat, depe mo ba edit akan video, ba rekaman akan ini, so boleh biking studio itu komputer itu. Nah, sekarang ketika itu komputer itu so kuat, nah, sekarang ketika kita ada masalah dengan dia ini, Kita suka mo format ulang dia, kembalikan ke pengaturan pabrik. Cuman kita dapa lupa password. Artinya bagini, kita bukan menyesal sih, cuman semenjak dia bagitu justru banyak hal-hal yang terjadi yang tidak kita pikirkan. Maksudnya dia so talewat depe ini macam itu toh, dia so perhitungan. Oh. Bagitu, so perhitungan dia. Baru yang kadua itu, dia sampe-sampe waktu kemarin itu sengaja dia kita bikin akan ini rekening. Dari sebelumnya juga waktu masih pertama itu dia ada rekening toh. Daripada dia cuman dulu jaga batransfer lewat pa orang kasiang. Tapi waktu lalu itu kasiang depe manajer itu bagus skali. Dorang ini bagus-bagus dia. Cuman mungkin karena dorang itu kalau so sibuk toh, macam dong Tigorudin so di sekolah dia kan, dia lo pegawai, baru habis itu Te Tahir di kantor desa, baru Te Pandi juga sibuk jaga manggung-manggung. Jadi mungkin dorang so tidak ada waktu, makanya dorang titipkan pa kita. Kita juga ada minta izin pa dorang. Oh, sekaligus tidak, kita ada bilang langsung ambil bagitu, ya? Tidak, kita ada ini. Dorang juga kasih pa kita, dorang titip. Makanya kita jaga baik-baik, kita jaga kepercayaan dorang, walaupun kita maksudnya sama-sama dengan kita, kita tetap hubungi dorang, buka komunikasi terus. Bagaimana pa Te Oro begini? Jadi kita jaga laporkan apa saja yang maksudnya kalau ini bagini, bagini, bagini. Sampe kita ada manage bagus-bagus dia. Ngana pe target hari ini apa? Kemarin kan so jadi, so ta ini rumah atau apa bagitu. Iya, nah, sekarang so jadi. Iya, ngana pe target apa? Oh, kami, saya beli HP. Oh, sudah. Kita dalam jangka waktu berapa bulan? Tidak sampe 1 bulan le. Dia so ada HP. Karena kasiang depe HP Ati, HP ini toh. Yang itu HP pink ada itu. Usaha, ada usaha. Itu ada batabung akan lewat depe rekening, ada bikin akan rekening. Sampe sekarang kalau cuman orang mo tanya, kita jaga baakal atau apa, dia ada rekening sandiri, dan lillahi ta'ala demi Allah, kita tidak pernah tahu depe password, kita tidak pernah buka-buka depe ini, kecuali dia mo suruh buka kamar, "Ih, barapa ini Ka Amet?" Begitu. Dia itu depe mobile banking. Oh. Begitu. Cuman ada satu kesalahan yang mungkin kita tidak, entah sapa yang kas tunju pa dia bagesek, entah sapa yang bakas tunju pa dia itu batarik. Oh. Dia sampe-sampe tau bagesek apa samua itu babalanja. Gesek, esek, esek ini atau? Gesek, bagesek. Kalau misalnya babalanja, babalanja bagitu dia jaga ba ini bagitu, bagesek. Ish. Bagitu, jadi so tau bagitu. Jadi pe uang itu kadang so tidak tatabung karena dia so jaga babalanja-balanja akan. Cuman kan kita tidak boleh mo itu, itu depe hak. Iya, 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 kan hak lo orang itu. Iya, depe doi kan. Ah, itu alhamdulillah masih sempat terselamatkan itu babili HP. Ah, dia sekarang punya program itu waktu dengan kita kemarin itu, dia mau suka beli motor. Makanya kita ada jaga tabung-tabung itu. Tabung-tabung pa dia. Jadi samua apa samua, rekening apa samua maso pa dia. Kalau dorang bilang kita jaga ambe atau apa, nama ada mobile banking kita pe apa dulu, dimutasi rekening, ada juga kita capture-capture itu dari, Oh, iya. Kita capture-capture depe samua itu yang maksudnya depe ini samua. Jadi harus kalau misalnya nonton sampe habis ini. Iyo. Ini samua nanti kita mo kase kirim-kirim pa ngoni depe ini. Bahkan kemarin itu bagini ya, kalau cuman ngoni pikir kita jaga baakal pa te pa mantri. Oh. Ini bulan puasa ini toh, tidak mungkin kita baakal. Iya, iya, iya. Baru habis itu setiap torang mo bicara itu pasti ada saksi toh. Selain ngoni kan ada yang tahu toh. Iya, iya. Begitu. Jadi kita pe niat itu sebenarnya baik. Ketika dengan kita yang pertama dia harus ada target, itu yang pertama. Baru yang kedua dia harus ya minimal berapa persen dari depe pendapatan harus bersedekah. Itu jalan. Betul itu. Oro itu bae, dia coba sedekah, bahkan kita tidak pernah tahu dia bantu-bantu orang. Itu yang ngoni tidak pernah tahu pa te Oro, walaupun ngoni lia dia banyak kekurangan atau apa. Ah, yang bikin kesal pa kita sampe kiapa kita ada antar dia. Itu dia so jarang ja bakase uang pa depe orang tua. Kita paling tidak suka skali orang durhaka. Uang yang harusnya dia kase pa depe orang tua malah dia bakase sanang akan orang lain. Aduh. Itu yang kita tidak suka. Itu yang bahaya itu. Karena kita pikir ke sana bagini, mo torang ini hidup sebenarnya kalau belum ada pendamping, torang harus juga apa dulu, orang tua yang Iya, orang tua itu yang, iya, betul, betul itu. Betul. Makanya kita bilang pa dia, kase-kase ini bagini. Bahkan kita pernah berapa kali kita dia ada akal lagi. Harusnya dia bantar uang pa depe orang tua dari yang itu uang yang memang ini. Jadi jujur ah, selain te Oro bakase uang, kan tidak mungkin jadi, maksudnya jadi ria juga kita mo bilang ini, tapi karena so jadi bagini, jadi masalah bagini, kita harus sampaikan. Selain te Oro bakase uang, kita bakase uang. Kalau tidak percaya, oke, torang baku dapa pa depe orang tua. Kita bakase olo, bakase di luar itu tanpa harus sepengetahuan le orang, kita ja bakase. Karena kiapa? Kita khawatir barapa yang dia kase ini. Bagitu. Dan kita juga tidak serta-merta batanya, "Barapa ngana kase bagitu?" Tapi sebelumnya memang terus kase. Oro kase 300 di mama. Oro kase 600 di mama. Karena ini dari pendapatan bagini, kase ka sana bagini. Minimal untuk 1 minggu. Bahkan depe mama cari-cari, dia tidak mau pulang. Kita bilang, "Pulang dulu, biar 2 minggu ini." Ini apa ti? Ngana pe manajer olo di sana atau batelpon kamari, ngana pe mama so rindu. Tapi dia tiap, pernah dia ada pulang itu, ada bapanya motor yang di kompleks itu. Oh, belum. Iya. Ini motor ini. Baru habis itu, untung yang punya motor ini so bacari-cari depe motor, dia kira so pulang kamari dia. Tidak ada. Nggak tahu dia bukan pulang di rumah, bukan bakase uang pa depe mama. Kemana dia? Pa Te Aldo, saksi Te Aldo, Te Aldo Gorapu. Oh, Aldo. Barekaman dia di situ. Aldo. Dari situ Mosi tidak percaya li kita pa dia itu lebih basar. Iya. Mosi ini Karena begini ya, artinya tunaikan dulu ngana pe kewajiban seharusnya. Oh. Kewajiban itu yang paling inti. Ketika orang dengan kita, ngana harus bayar pa ngana pe orang tua dulu, bro. Minimal kita, walaupun kita bukan ambe pahala di situ atau apa, itu kan mau pahala li dia juga. Iya, betul, betul. Tanggung jawab. Iya, tanggung jawab itu. Kalau cuma kita bukan badawa atau apa, tapi setidaknya bagini, ketika torang bae pa torang pe orang tua, rokok ini boleh satu botol, tapi kita punya ini cerita. Iya, iya. Tadi orang itu bilang, "Isap tidak, isap tidak, isap tidak." Supaya maksudnya gak kalau banyak cerita. Jadi, Pak Haji isap tadi. Jadi, kita, artinya, ngana harus kase duluan dulu untuk orang tua. Karena ketika torang basedekah, dan itu terjadi itu di berapa bulan sebelumnya itu, pertama bagini, ngana lia Oro, bayangkan kita mo kase tunju pa dia, "Oro, kita coba ngana kase uang 200 ngana pe mama. Mo dua kali lipat dari itu." Dia kase hari ini, iyo, dia kase hari ini, depe besok ka sana, torang dapa job, tatamba kamari depe nol-nol banyak, sampe 2 juta, 3 juta. Bagitu. Baini ka sana. Ah, berarti torang kalau main bagini ka Amet, iyo, bagini, bagini. Iyo, makanya kasi pa ngana pe mama. Semakin banyak ngana kasi pa ngana pe mama, semakin tabuka ngana pe rezeki. Karena doa orang tua itu, itu yang paling kuat dari samua doa apa. Betul sekali. Karena orang tua, apalagi torang, torang saja bacium tangan orang tua, walaupun torang te kasi pa torang pe orang tua, orang tua tulus dan ikhlas, ba ini, insya Allah dia, tapi anak itu di jalan itu selamat, dapa kamari rezeki atau apa. Wih, luar biasa. Iya, betul. Dapa rezeki, alhamdulillah, situ memang dia tabuka rezeki. Depe uang itu tidak pernah mo, pokoknya juta-juta. Kalau bo cuman mo ini jadi riang ba bilang kamari. Kalau cuman mo ini lia pa depe mutasi. Banyak. Banyak. Bahkan kalau cuman mo pikir, depe uang lebe banyak dari kita. Padahal kita punya job. Asli. Kau cuman pikir. Dan kita selalu adil. Saksi te Andre. Pada saat itu waktu torang pica kamar kan berapa kali torang dia ada kontrak di luar toh. Ini kita pe kontrak, kita ba DJ. Daripada dia mo di rumah ati, kita ajaklah dia untuk sama-sama. Baru dari situ kita bagi, kita bagi lagi, rata. Bahkan mo lebe dari itu, karena ini kase lebe, karena untuk orang tua, bahkan kita siapkan untuk operasional. Bagitu. Dan saksi banyak tamang-tamang, mo sapa? Te Rifki Saxophone saksi, te Aldo Gorapu, te Obet. Terus jaga lia-lia langsung bagaimana kita main. Mungkin ngana juga jaga lia bagaimana kita ada ni. Iya, iya. Ngana juga dapa rasa bagaimana kalau kita ada pendapat, bayangkan dulu kita masih deng te Ciripa, deng dorang te Isal atau apa. Kalau ada apa-apa, kita bagi rata. Iya, asli. Kalaupun mo talebe kamari, ini bagini, ini operasional, ini jadi bagini, ini beli rokok, ah, ini talebe bagini, beli rokok sama-sama. Karena kita belajar untuk adil gitu. Torang pe rejeki itu akan tabuka ketika torang adil dengan orang, baru bikin orang sanang. Betul itu, betul. Apalagi kita pe tujuan dengan dia, kan banyak sekali yang boleh kita pangge ini gitu. Kalau cuma mo pikir, mending kita bapangge pa te Ciripa yang dari dulu deng kita, mending kita bapangge kamari deng dorang te Reja Gorapu, te Agon. Begitu. Bayangkan kita pe tamang yang paling kita sayang, yang dari dulu, dari kita sebelum Gorapu te Opa Dede, kadang kita jaga dapa lupa, belum apa ini Opa Dede, kita jaga dapa lupa ati karena kita ini lebih babantu pa te Oro. Harusnya te Opa Dede yang dengan kita, tapi alhamdulillah te Opa Dede juga sibuk toh, dia banyak sekali job olo dia di sana. Cuman harusnya kita pe ini itu, en plus kita jo deng te Opa Dede, en plus kita jo deng te Ciripa, en plus kita jo deng te Agon, en plus kita jo deng te ini, en plus kita deng dorang-dorang tamang-tamang yang lain bagitu. Banyak yang ini. Tapi karena kita pe niat untuk babantu pa dia, makanya kita kase fokus dan kita kase target. Setiap bulan itu harus ada uang dia untuk dia mo transfer, dia makan, dia beli akang roko, dia mo ini samua. Kita kase target untuk dia ba ini. Jadi kalau cuma mo tanya, selama dengan kita, baju yang dia mo bawa kamari cuma sadiki, mo pulang ke sana jadi banyak.